Lxir merra fell-awen ar tedwilt-nwen, tadwilt n tcerɛit, si tura alamma ttnaṣfa n wass, anda imsefliden, timseflidin-nneɣ zemren ad ɣ-d-siwlen ar sin n wuṭṭunen n Radio Tizi Uzzu, yilem 26 12 90 41, neɣ yilem 26 12 90 44. Tzemrem ad ɣ-d-fken iseqsiyen-nwen i icudden ar tmetti neɣ ar ddin neɣ ar ddunit. Ad yili yid-neɣ, ncallah, si deffir tmacinin, Ɛebdennur Abaṣan. Akka nettraǧu iseqsiyen-nwen. Uqbel ad nebdu ad neṭṭef iseqsiyen-agi, yelha ad nawi awal ɣef snat temsal. Tamsalt tamezwarut, madam aql-aneɣ di taggara n ccher lfaḍil, ccher lkarim, ccher Ramaḍan, anda nedɛu Rebbi daymen i wakken ad iqbel ṣṣiyam u lqiyam, ad iqbel jamiɛ leɛmal ṣṣaliḥa. Ad nehḍer ɣef temsalt n lfeṭra, axaṭer tamsalt n lfeṭra d lwajeb, d zzakat, anda Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yewwi-d yiwen uṣaḥabi, mmi-s n Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, yeqqar-d: فرض رسول الله زكاة الفطر من رمضان على الناس صاعا من تمر أو صاعا من شعير على كل حر أو عبد ذكر أو أنثى من المسلمين. Yeɛni, yefreḍ-d Rebbi subḥanu i wakken ad nsufeɣ lfeṭra-agi ar yal ineslem i yellan d argaz neɣ d tameṭṭut, neɣ meqqer, mecṭuḥ, d akli, neɣ d aḥerri, ad yessufeɣ ṣṣaɛ. Ṣṣaɛ-agi azal 3 kilugramen n ttmer, neɣ irden, neɣ akka. Yeɛni ayen i setten di lweqt-nni. Wagi d amezwaru, ar yal, yeɛni, i yellan aqerru n daxel twacult. D netta ay yessufɣen win, yeɛni, i yellan d netta i yettṣerrifen ɣef twacult-agi. U, yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit nniḍen yeqqar-d ɣef ass-agi, ass, yeɛni, uqbel lɛid tamecṭuḥt, yeqqar-d ɣef lfuqara: أغنوهم هذا اليوم عن الطواف, yeɛni fkem-asen ayen twalam, ama d idrimen, ama d lmakla, i wakken ur ttasen ara ɣur-wen ad ssutren. Akka, yeɛni, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam i d-ifreḍ umunqar lfeṭra. U lweqt-is, lfeṭra-agi ilaq ad yili uqbel taẓallit, yeɛni n lɛid, axaṭer yeqqar-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: من أداها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أداها بعد الصلاة فهي صدقة من الصدقات. Amdan ad tt-issufɣen uqbel taẓallit n ṣṣbeḥ, wagi, taẓallit yeɛni n lɛid, ṣṣbeḥ, uqbel, la veille, deg yiḍ-nni, tagi d zzakat, iqbel-itt Ṛebbi subḥanahu. Ma yella mačči akka, ad tuɣal d ṣṣadaqa kan. Ɣef wacu akka tt-issufeɣ yiwen ass uqbel, neɣ sin wussan, si 3 ayyam akkinna yezmer ad tt-issufeɣ, akka, yeɛni, lafḍal. Ula kra d-yennan tzemreḍ ad tessufɣeḍ uqbel cwiya, am l'imam Ccafiɛi. Yeqqim-d aṭas, yeɛni, i yettawin si lḥers. Akini ur ilaq ara ad yessufeɣ yiwen idrimen. Ur ilaq ara, axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessufeɣ ttmer. Tagi d tamsalt, yeɛni, n lfuqaha imeqqranen i iwalan tamsalt-agi, yeɛni, tcudd ar tmetti n lweqt-nni. Axaṭer ma ddmeḍ, matalan, ccaɛir, ccaɛir nettak-it i lmal tura. Ur nezmir ara ad nessufeɣ ccaɛir. Ulac wid i t-isetten tura. Wagi d lmal ur setten ara wagi. Ɣef annect-agi, amdan ad issufeɣ ayen i yella, i yezmer, u tura d lḥaǧa, yeɛni, i d-yenna l'imam Abu Ḥanifa, l'imam Lbuxari, Ibn Ḥaǧar, aṭas i d-yennan annect-agi, ula Ibn Rucd. Ibn Rucd-agi min lmalikiya, intabeɛ ssada lmalikiya, qqaren-d belli Muɛad ben Jabal d ṣaḥabi, yenna-yasen iǧuz ad tessufɣem mačči d idrimen, yezmer ad tessufɣem, yeɛni, lḥaǧa i yellan di zzman-nni neɣ di lweqt-nni. Ɣef annect-agi, amdan ad issufeɣ idrimen, d wagi ay yeḥwaǧ ameɣbun i wakken ad d-yaɣ ayen yebɣa. Akkagi, yeɛni, wagi, yeɛni, yebɣa ad d-hedreɣ fell-as, d tamsalt, yeɛni, i ilaqen ad tt-yissin yiwen, umi neqqar zakat lfiṭr neɣ lfeṭra. Ama ɣef lɛid, yeɛni, nebɣa ad nini kan, yeɛni, lɛid, lfayda-ines akk tameqqrant, anda amdan yewweḍ, yeckeṛ Ṛebbi sebḥanu, yuẓam aggur s lekmal-is. Ṛebbi sebḥanu ad s-yeɣfer ddunub-ines, ad s-isemmeḥ ssayi'at-ines, walakin yella ccerṭ lasasi deg wannect-agi, amdan ilaq ad isemmeḥ. Ula netta ilaq ad isemmeḥ, ur ilaq ad yili cceḥna, lbeɣḍ, lɣel, xaṭer yella lḥadit i d-iqqaren, Ṛebbi iqqar-asen i lmalayika, semḥem-asen, yal amdan semḥ-as, yurk imdan semḥ-as, ala wigad-agi yeqqimen s cceḥna, s lbeɣḍ, qqimen akkenni, ini-as wigad-nni, rǧu alamma msamaḥen. Facagi ineslem ilaq ad isemmeḥ i gma-s ineslem, u l'amr nniḍen i ilaqen deg wannect-agi, ṣilat ṛṛaḥim. Ṛṛaḥim ad d-iẓur yiwen, ama d arraw-is, ama d les parents, ama d atmaten-is, tisetmatin-is, yelli-s, ad d-iẓur, yeɛni, idammen-is, wagi, yeɛni, yelhan irkelli deg wass lɛid, wass lɛid tani, yelha yiwen ad d-iwerri belli, yeɛni, yefreḥ deg wass lɛid, فهو يوم فرح ويوم أكل ويوم, amek i d-yenna, التوسعة, yeɛni ad iwesseɛ yiwen ɣef twacult-ines, ad sen-d-iqḍu, ad sen-d-yaɣ ayen, yeɛni, s wacu yezmer, ayen yezmer, ولا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Akkagi bɣiɣ ad d-iniɣ, ncallah, u ncallah ad yili d lɛid tamerbuḥt ɣef yinselmen merra. Akka ad nuɣal ar ɣur-wen akken d-neṭṭef iseqsiyen-nwen, ncallah. Anɛam, aseqsi amenzu, Linda. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Ṣaḥa Remḍani. Ula d kemmini, ncallah, ad iqbel Ṛebbi akk ɣef inselmen, ncallah. Ncallah, a ccix. A ccix, sɛiɣ problème nekkini ɣef tẓallit. Kul ma ẓalleɣ, neɣ ma fqeɣ ad ddmeɣ Lqur'an, ad ɣreɣ Lqur'an, tqelliqeɣ aṭas, ttfekkireɣ aṭas leḥwayeǧ lexrin. Bɣiɣ ad ẓalleɣ akka tisnin, ad bɣiɣ ad ẓalleɣ mliḥ, ad qqareɣ Lqur'an, mi tqelliqeɣ ccɣel aṭas iɣeblan i sɛiɣ, après, ccɣel toujours tteswifiɣ kan iɣeblan i tettuɣ, xas akken tqelliqeɣ, ttẓalleɣ, tqelliqeɣ ma kfu. Ur ẓriɣ ara amek ad xedmeɣ bac iruḥ ccek-agi. Yeɛni, aqelleq-agi yettili d tẓallit, neɣ qbel, neɣ mbeɛd, neɣ? Di kul ssaɛa, di kul dqiqa, ma ččeɣ akken, ma d lḥuɣ akken, ma ẓalleɣ, ma ɣreɣ Lqur'an. Ccɣel ad qqareɣ Lqur'an, ḥemmleɣ ad ɣreɣ akka Lqur'an deg yiḍ, sɛiɣ ad ɣreɣ cwiya Lqur'an. Qqareɣ Lqur'an, aṭas ttfekkireɣ kan leḥwayeǧ-nni, lmacakil, lmacakil. Ad tesleḍ tiririt cwiya kan, ncallah. Anɛam, aseqsi wis sin, Nadia, si Fransa. Anɛam a Nadia. Axir a ccix, axir fell-awen, ṣaḥa Remḍan-ik a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ccix, sɛiɣ su'al a ccix. Bon, sɛiɣ deux questions. Yiwet la question, ccix, ɣef zakat lfiṭr. Bon, ccix, qqaren zakat lfiṭr, nekkni dagi tt-nettak a ccix. Tura qqaren, wigad-agi ifettin akka, qqaren ur teǧǧuz ara, ilaq ad tceggɛeḍ ɣer tmurt. Tura ccix, d acu ad d-tiniḍ? Akked lmunafiqin. Fehmeɣ-d a ccix ɣef lmunafiqin, axaṭer ččuren aṭas lmunafiqin. Ilaq ad ɣ-d-tefkeḍ ɣef annect-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ṣṣeḥḥa fṭur-ik, ṣṣeḥḥa lɛid-ik. Ula d kemmini, la tamerbuḥ, ncallah. Ruḥ di laman. Anɛam Faḍila, aseqsi-inem. Alo, ṣbaḥ lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ula d kemmini, ncallah, Rebbi yetqebbel minna wa minkum, ncallah. Ncallah, ajmaɛin. Ajmaɛin akk, ncallah. Amin. Sɛiɣ kan yiwen usteqsi. asteqsi ɣef gma, a ccix, ma ulac aɣilif. Sɛiɣ yiwen n gma yehlek, ṣafi, zik-nni asmi, uqbel ad yehlek, yettuẓum meskin, yebda d amecṭuḥ. Yuɣal yusa-yas lehlak, meḥsub Yecfu Rebbi, ncallah. Yesselmek, yesɛa la diabète, mais mačči la diabète-agi, meḥsub akka ihelken wiyaḍ. Maɛlic. Aproblème-ines d aman. Yettruẓu Remḍan ɣef waman. Ur isett acemmek. Mi aman ur yezmir ad iṣber fell-asen. Tura meḥsub akka ifeddu-t. Mi yekfa Remḍan, neɣ akka ifeddu-t s iṣurdiyen. Bɣiɣ ad ɣ-d-tefkeḍ meḥsub ayen. U tella lḥaǧa nniḍen, a ccix, ma ulac aɣilif. Acu bɣan ad m-d-fkeɣ? Meḥsub yettruẓu-t kan ɣef waman, ur isett ara lqut nniḍen. Amek i ilaq ad t-yefdu, neɣ d acu i ilaq? Aseqsi nniḍen? Aseqsi nniḍen, neɣ ad ɣ-d-tedɛuḍ ass-agi d imensi n 27, ncallah ad d-yili Rebbi tiwwura akk ɣef wigad ixuṣṣen, ad d-yefk Rebbi ccfa d ddwa. Ncallah. I imuḍan akk anda ma llan. Ncallah, ncallah, amin ajmaɛin, ncallah. Anɛam Fatiḥa, seqsi. Allô? Anɛam? Allô? Anɛam, aseqsi. Axir. Axir lɛafiya. Aseqsi-inek a gma? Axir a ccix. Axir lɛafiya, xir. Amek tettiliḍ? Labas, lḥemdulillah, labas. La, ya ccix. Anɛam. Inɛam, ak d ayen, bɣiɣ kan ad steqsiɣ, ma ɣer testaɛjim mmi. Leɛqel. Mbeɛd yenna-k yiwen, yenna-k ad k-d-awiɣ ccix. Yeɛni, leɛqel-agi, waḥed ssnin-agi ur t-id-yuɣal ara. Labas, ixeddem, labas, yeɛni, asaɛet, Allah ibarek. Anɛam. Mbeɛd iɛedda-d yiwen bumɣar akken, yenna-k ad k-d-awiɣ ccix. Ma akka, amek ara k-d-awiɣ ccix? Ma ccix-agi, d acu i ixeddem? Yenna-k, mi d-yewweḍ, netta ara k-d-yini. Yuɣal yewwi-d ccix-nni. Yewwi-t-id ccix akken tisuma, atan tura di sbiṭar. Inna-k yuɣal yeffeɣ-d si leɛqel-is. Tura nekk ilaq la zemreɣ ad deg iman-iw. Ad zemreɣ ad deg iman-iw, sxam i ixedmen ccɣel-agi. U mi di sbiṭar nniɣ-asen, nniɣ-asen a weddi, ata wacu xedmeɣ, ata wacu xedmeɣ. Ad k-qqaren xaṭi, lḥaǧ ur d-qqar akkagi, ad k-qqaren balak ddwa kan ur yeswi ara, kda. Ama sɛan tura menɣa belli ur yeswi ara ddwa-nni, xaṭer ma kksen-agi ur t-id-yuɣal ara lehlak-agi. Nekk, taɛemmi yemma-s temmut, fell-as yeɛfu Rebbi, bac isemmeḥ Rebbi. Amin. Yella kan deg uzaɣar, mi d-yekcem, ur zmireɣ ad as-iniɣ. Ur zmireɣ ad qableɣ ad as-iniɣ, a weddi, yella mi yella. Ay, ruḥ a sidi, kcem-d s axxam, labas, ɣas yufa-d yemma-s akken temmut, fell-as yeɛfu Rebbi. U ṣafi yuɣ. Nna-as tikkelt-agi, ha tɣaḍ-iyi lḥala, tura kan ha di sbiṭar. Nefhem-d ugur-agi-inek, ncallah tura ad d-tesleḍ, ncallah, tiririt, ncallah, fell-as. Anɛam a Zuhra, seqsi-inem. Ɛelxir a ccix, ɛelxir akk fell-awen. Axir lɛafiya, axir. Ɛṭiken akk s wayen i txeddmem. Kem-iɛuzz Rebbi. Nekk a ccix, ad k-id-seqsiɣ ɣef temɣart n yemma. La teqqar ad iɛeddi kan, asma ad tecleɛ-it kan, azekka-nni tebɣa ad tuẓum. Yeɛni ass wis sin. Après nniɣ-as a yemma, ccher n cewwal yesɛa ccher. Qqim i wayen 3 yyam lɛid, ccɣel ad tuẓumeḍ, nettat ad teqqar ala, teqqar ilaq kan f lɛid ad ččeɣ lɛid, après azekka-nni ad uẓumeɣ. Dagi, wagi kan d aseqsi-inem? Aseqsi bu sin, acu ad d-tiniḍ, tilawin ma ruḥent ar ttarawiḥ, dagi ttruḥunt ar ttarawiḥ ttẓallant, ad rsent aximar, ad rsent, mi d-teffɣent di lǧameɛ, ad kksent aximar, ad tawint akacpub-nsent mebla tafunart, d acu ad d-tiniḍ? Ad d-teffɣent akken ad teqḍunt di tḥanut, ad d-teffɣent, acu d lḥukm ɣef wannect-agi? Anɛam. Ṣaḥit, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u nbarek ɣef wayen i txeddmem, ṣaḥḥa. Iɛuzz Rebbi. Anɛam, a Ɣnima, aseqsi-inem. Ikupa. Sɣasaf. Anɛam, Fatiḥa, aseqsi-inem. Xir fell-awen. Xir lɛafya, xir lɛafya. Jumuɛa mubaraka, a ccix. Amin ajmaɛin. Ṣṣeḥḥa f l'émission-agi tqeddmeḍ akka, yessexṣer Rebbi leɛmer-ik, ncallah. Amin ajmaɛin, ncallah. Aseqsi amezwaru, ccix, ma ulac uɣilif, ɣef zakat lfiṭr-agi, ma yella fell-as, d wigi yessuturen akken deg iberdan, a ccix, ad teffɣeḍ akka d aqḍur, neɣ ad taɣeḍ lḥaǧa, llan akka yessuturen deg iberdan, yeɛni, ala kul wid i d-yeqqaren, skiddiben, akka ala kul d-ubisen, ma fell-as, ad tesmi wigi deg iberdan. Aseqsi wis sin, a ccix, ma ulac uɣilif, nekki, ma ɣreɣ akka yeqqar Leqran, tfam i Remḍan, ama deg ussan nniḍen, dayem mi zuleɣ ṣalat lɛaṣr, ad kkseɣ lmaṣḥaf, ad ɣreɣ ciṭuḥ labyat-agi, ṣṣura, ayen mi zemreɣ ssneɣ. Est-ce que yeǧǧuz neɣ Leqran bac ad teɣreḍ yesɛa lweqt-is, neɣ yesɛa, neɣ ɣer kan wid yettmi, i tebɣiḍ ad teɣreḍ, ad teɣreḍ. Tfehmeḍ-iyi-d, a ccix? Nefhem-d aseqsi-inem. Ǧǧiɣ-ak lehna, a ccix. Jumuɛa mubaraka. Amin ajmaɛin. Anɛam, aseqsi-inem, Zina. Xir fell-awen, a ccix. Xir lɛafya. Ula d kemmi, ncallah. Teqbel Rebbi, ncallah. Minna wa minkum, ncallah. I d-tefkeḍ numéro n tilifun, ma ulac aɣilif. Ad m-t-id-fken, ncallah, mi tekfa tadwilt, ncallah. Maɛlic, ad d-hedreɣ cwiya ɣef lxiyana zzawǧiya. Ncallah. Ṣaḥit a ccix, barakallahu fik. Yesselmek. Anɛam, aseqsi-inem, Fazia. Axir fell-awen. Xir lɛafya, xir. Xir. Ncallah jumuɛa mubaraka. Amin. Fell-aneɣ yakk, Remḍan amerbuḥ. Ncallah, amin. Ncallah. Bɣiɣ kan a ccix, ad k-d-iniɣ dduɛa i warraw-nneɣ fi laylat lqadr. Mada bik meḥsub ukan ad ɣ-t-id-tiniḍ, ini-t-id s leɛqel bac ad cfuɣ. Ad t-aruɣ. Ncallah. Bac ad t-aruɣ en parallèle akked-k. Ncallah. Ncallah, la tamerbuḥt fell-aɣ. Ruḥ di laman. Anɛam, Farida, aseqsi-inem. Alo, axir a ccix. Axir lɛafya, xir. Jumuɛa mubaraka. Amin ajmaɛin, ncallah. Ṣaḥḥa Remḍan-ik. Amin ajmaɛin, ncallah. Aseqsi, wa ccix, yefka aseqsi, ma ulac aɣilif. Acu d aseqsi? Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ ɣef Remḍan, tameṭṭut mi ara tečč Remḍan. Tameṭṭut ma? Mi ara tečč Remḍan. Fi mar? Ma tečč Remḍan, mi ara tečč Remḍan tmeṭṭut. Ma tečč Remḍan, yeɛni ur tuẓam ara, aha. Ih, ur tuẓam ara, mi ara tečč s lɛadda, ad tcucef, ad d-tasbeḥ, ad tcucef, ma normal ad tuẓam, neɣ ad tkemmel akken ad tečč. Ur fhimeɣ ara, yeɛni, fiɣer ad tečč, fiɣer ass-nni. Yeɛni, bɣiɣ ad d-tiniḍ lɛadda ad tekfu f cḥal ssaɛa? Lɛadda. Ad tekfu ama ssaɛa azekka-ina, tameṭṭut ad terǧu. Tugad, ad tugad, akkagi, ad tt-id-tuɣal, ad teqqim azekka-ina ṣṣbeḥ ad tekker ad tcucef. Lmuhim, yeɛni, f lɛadda, yeɛni, seqsi iban. Wagi kan d aseqsi-inem? Ad d-rnuɣ aseqsi wayeḍ-nni. Remḍan mi ara teɛreḍ. Aha. Tameṭṭut ma tečč Remḍan, ad teɛreḍ Remḍan, est-ce que ma d lɛid azekka-ina, lɛid, après lɛid ad teɛreḍ Remḍan-nni, ma normal, neɣ mačči normal? Ad teɛreḍ Remḍan mbeɛd lɛid, akka? Azekka-ina, après, ma d lɛid azekka-ina, lɛid. Ad tesleḍ tiririt, ncallah. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah d lǧumuɛa lmubaraka, lǧumuɛa taneggarut n ccher Ramaḍan, ad d-yawin lxir i tmurt-nneɣ, ad d-yawin tagmat di twaculin. Nedɛu Rebbi sebḥanu, ncallah ad d-iṣubb ṛṛeḥma-ines, ad d-iṣubb ncallah lxir-ines, lehna, ad d-iṣubb ncallah yal, yeɛni, ayen yelhan di yiḍ-agi, yiḍ amek i d-zwaren kra, ass-agi amek i neẓra, d yiḍ n Laylat Lqadr. Azekka 27, ass-agi d llayla. Llayla-agi, neṣṣaḥ tesɛa azal-is, nedɛu Rebbi sebḥanu i wakken ad ɣ-isemmeḥ ddnub-nneɣ, axaṭer akkagi i s-yenna i Ssayida Ɛica, mi s-tenna acu ad d-iniɣ ma yili Laylat Lqadr, iḍ-agi n Lqadr, Laylat Lqadr-agi, yenna-yas, ini-d: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Tḥemmleḍ, yeɛni, asemmeḥ. Tḥemmleḍ ad tsemḥeḍ. Keččini i yettsemmiḥen, tḥemmleḍ ad tsemḥeḍ, semmeḥ-aneɣ. Akkagi lmeɛna-ines wagi: اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Afagi tesɛa azal aṭas, aṭas. Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yenna-d, yeɛni, ɣef llayla-agi, إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. Yeqqar-d, yeɛni, iḍ-agi yif 1000 yegguren, azal n 83 iseggasen. Yiwet n llayla d lḥayat n yiwen, neɣ iɣelben ayen ay iɛic amdan. Ma yexdem yiwet tɣawsa, amzun ad tt-ixeddem di 83 iseggasen. Ma yedker-d Rebbi, amzun 83 iseggasen ad d-ittdekkar akken Rebbi sebḥanu. Ma yedɛa yiwen dduɛa, amzun, yeɛni, yedɛa-t 83 iseggasen. Ma yeɣra cwiya n wawal Rebbi sebḥanu, amzun 83 iseggasen ay yeqqar. U Rebbi sebḥanu, wagi d lmuḍaɛafa, i s-qqaren ddarajat, yeɛni yettrécompensi yiwen kter n wacu i yexdem, فهو الكريم. Ncallah ad d-ifk Rebbi lxir i tmurt, ad d-ifk Rebbi lxir di twaculin, ad d-ifk Rebbi ccifa s lɛejlan i yimuḍan, ad d-irzeq Rebbi dderya win ur yesɛan ara, ad iḥrez Rebbi dderya win i tt-isɛan, u ncallah ad ɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ncallah. Akkagi, ncallah, win yedɛan taɣawsa ad yaweḍ ar ɣur-s, ncallah. Amin, amin, ya Rebbi lɛalamin. Aseqsi, ad nebdu tiririt ɣef yiseqsiyen i d-yusan ass-agi. Linda tehder-d ɣef lqalaq, yeɛni win, yeɛni, yetqelliqen aṭas, le stress. Wagi ma yaweḍ ar amdan ara, yeɛni, yettxemmim kan fell-as, yuɣal ur yezmir ara ad yexdem taɣawsa, ur yezmir ara ad iruḥ ad yeẓẓal, ur yezmir ara, wagi yuɣal d lweswas. Weswas min cciṭan. Yuɣal amdan, yeɛni, yerra-t cciṭan ad yettxemmim kan ɣef uguren, amzun, yeɛni, ddunit ad tt-yerr d taberkant. Wagi d cciṭan i ixeddmen akkagi. Wagi d lweswas, ulac akk fell-as ccek. Ɣef wannect-agi amdan ad d-yuɣal ɣer Rebbi sebḥanu. Rebbi sebḥanu yeqqar-d d netta kan i iferrun timsal, d netta i d-ittaken lxir, d netta i yetterẓaqen. Donc, ad d-nuɣal ɣer Rebbi, ad nedɛu, ad neṭṭef deg wawal-is, di tẓallit, u ad nkunsentri ɣef ddunit, ɣef lxir, ad nexdem ayen yelhan i wakken ma yella yemmut amdan, ad iruḥ yexdem lxir. Ma yella keččini tuɣaleḍ terriḍ allaɣ-ik ar lxir kan, ad teǧǧeḍ, yeɛni, tiktiwin-agi n dir, tiberkanin, ad yuɣal amdan, cciṭan ad iruḥ seg, yeɛni, stress-agi, aqellaq, wagi, ad yuɣal ad iruḥ si wannect-agi. Lweswas-agi yettas-d ar imdanen akk. Ma yella tefkiḍ-as azal, amzun tefkiḍ-as azal i cciṭan. U nekni ilaq ad as-nefk azal i cciṭan. Cciṭan ilaq ad yuɣal d amecṭuḥ, ad yuɣal tiktiwin-agi-ines ur swant ara. I wakken amdan ad iwali tafat ar zdat, ur yettwali ara yal tamsalt d taberkant, ala uguren i yellan, ala kada, ad yuɣal ur yezmir ara ad yeẓẓal amek ilaq, ur yezmir ara ad yexdem lxedma-ines, ur yezmir ara ad iruḥ ɣer lxedma, ur yezmir ara, wagi ad yuɣal d lehlak. Akka ilaq ad yexdem, walakin tagi ilaq yiwen kul merra ad iɣer kra n lumuṛ fell-as i d-hedren imusnawen, neɣ ad iwali un psychologue daɣen yelha, yettɛawan tanefsit, yeɛni, amdan ma yili yessen imejjayen akka i tnefsit, yelha. Akka texdem, ncallah, ad tedɛu Rebbi sebḥanu i wakken ad s-iruḥ fell-as ayen akka yellan, i wakken ad taf amek yeqqar akka le goût, ad taf, yeɛni, lbenna n tẓallit, lbenna n wawal Rebbi, lbenna n lxedma, i wakken amdan ad yaf lbenna i tudert-is. Ncallah ad d-ifk Rebbi lxir. Aseqsi wis sin yusa-d s Nadiya. Sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru si Fransa, ad ncekkeṛ wigad, yeɛni, ttabaɛen tadwilt-agi, aṭas i tt-ttabaɛen, yeɛni, si lɣerba, i ṭṭafaren-tt, yeɛni, ttawin-d iseqsiyen. Ncallah ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi, ad ten-iḥrez Ṛebbi, ncallah. Aseqsi-ines amezwaru ɣef lfeṭra. Tenna-d, yeɛni, nnan-as ur iǧuz ara ad tesfekkeḍ dinna. Iǧuz. Wigi d-yennan akkagi ur yessin ara. Au contraire, dinna ilaq ad tesfekkeḍ, axaṭer dinna tuẓameḍ. Ad twaliḍ imeɣban ččuren, llan, ad tesfekkeḍ i win, yeɛni, ixuṣṣen. Ma yella d lǧar-ik, ur yettili-yak, netta d amezwaru. Ma yettili-yak ibɛed, netta d wis sin. Ma yella d yiwen, yeɛni, d lǧar, ur yettili ara, d ameɣbun, ixuṣṣ, ur yesɛi ara, ad s-tefkeḍ. U tura ǧewzen lɛulama, ad sen-tefkeḍ ula widak i iruḥen ad ɣren di tseddawin di Fransa, xaṭer ttilin di lḥala, yeɛni, iweɛren, ad sen-tefkeḍ, iǧuz. Yeɛni amdan, yeɛni, atan d amsebrid, iruḥ ad iɣer fi sabilillah, ad d-yawi tmusni, ixuṣṣ, yeɛni, dinna ad tefkeḍ, ur tettawiḍ ara dagi, din. Ad tt-id-tjemɛeḍ, twaliḍ acḥal i llan, yeɛni, deg uxxam, iɛeggalen, ma d xemsa iɛeggalen, ad twaliḍ, balak 5 euros neɣ 6 euros akka ad tili. Ad tefkeḍ amek i tt-id-ḥedden dinna, la Grande Mosquée de Paris, ad tessufɣeḍ. Iǧuz. Ur ttaf, yeɛni, aql-i yiwen, yeɛni, ad isel ayen i d-qqaren widak yuran ara. Aseqsi wis sin, tenna-d awal ɣef lmunafiqin. Yeɛni, nekni ad d-nini, ncallah, ur yettǧeɛl ara Ṛebbi s lmunafiqin, xaṭer nnifaq iwɛer, l'hypocrisie. Nnifaq, lmeɛna-ines, amdan ad d-ittwerri yiwen n wudem, netta yesɛa udem nniḍen. U nnifaq akk ameqqran ma yili di liman. Liman, yeɛni, d la foi. Liman. Liman-ines, liman, netta yumin ara, ad d-iwari amzun yumen. Wagi d lmunafiqin ɣef acu d-ihder Ṛebbi sebḥanu. Ur d-ihdir ara, yeɛni, am qqaren nekni nnifaq-agi di laxlaq. Matalan, amdan, yeɛni, ad d-iwari qqar tidet, netta yeskiddib. Ad d-ittwari, matalan, iman-is yettarra taɣawsa, netta isett lḥuquq imdanen. Ad d-ittwari udem. Wagi nnifaq di laxlaq. Wagi mačči d amdan, yeɛni, ay yekcem Ṛebbi di times ur t-id-isufuɣ ara. Axaṭer lmunafiqin, yenna-d Ṛebbi: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار. Lmunafiq d win, yeɛni, yesɛan lkufr daxel n wul-is, ur yettamen ara, ay yettkellix imdanen, ad sen-iqqar umneɣ. Tagi d tamsalt xaṭira, c'est un danger dagi, ur ilaq ara ad yili amdan akka abadan. Ilaq ad yili yesɛa ccexsiya-ines. Ma yumen ad d-yini umneɣ, ma ur yumin ara ad d-yini ur umineɣ ara. Iwakken amdan ad iẓer, u ad yili lḥiwar, i gar-as akked win yumnen. Ama ad tettkellixeḍ medden s Ṛebbi sebḥanu, s liman, wagi ur t-yettqabal ara Ṛebbi, ur iḥemmel ara Ṛebbi lmunafiqin. Ma yella di ṣṣifat-agi, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam fell-asen, yenna-yak amdan yezmer ad yili kra ṣṣifat n nnifaq, yenna-yak: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة، يعني من النفاق، كانت فيه خصلة من النفاق. Yenna-yasen rebɛa lewṣaf, ur ilaq ara amdan ad t-yesɛu, axaṭer yesɛu-tent lmunafeq. Acu-tent? Yenna-yas: إذا حدث كذب. Ma ihedder, yeskiddib. Yeskiddib imdanen. Yenna-yak kadalik lamr amezwaru. Lamr wis sin: إذا اؤتمن خان. Ma tefkiḍ-as lamana, yečča-tt. Ur yettarra ara lamana i bab-is. Ma tefkiḍ-as akridi, yečča-t. Ma tesselfeḍ-as idrimen, ur ten-id-yettarra ara. Ma yella yeqḍa-d ar umdan, ad s-yini azekka ad d-as ad xellṣeɣ, ur d-ittuɣal ara. Wagi إذا اؤتمن خان. إذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر. Ma yefk lɛahd, yeɛni ur yettruḥu ara. Ad yefk ama d rendez-vous, ama ad k-d-yawi lamana, ama lɛuhud-ines, ur yesɛi ara lɛahd wagi. وإذا خاصم فجر. Ma yili ay ixeddem akkagi, ihedder akked umdan, yettwali belli ur yesɛi ara lḥeqq, netta yettdafaɛ ɣef lbaṭel. Yeẓra atan deg ubrid, yeɛni, anda yeɣleḍ. Ida, yeɛni, di lxuṣuma, lxuṣuma daymen yetteffeɣ ɣef ubrid. Wagi, yeɛni, i d nnifaq, d tamsalt tameqqraḥant. Ṛebbi iṣubb-d tasuret tameqqraḥant, qqaren-as surat Ttawba, anda yefḍeḥ-d Ṛebbi sebḥanu lmunafiqin, iwerra-yaneɣ-d, isken-aneɣ-d ṣṣifat-nsen, iwakken ad d-yini wigad-agi d iɛdawen n Ṛebbi sebḥanu, هم العدو. Amek i sen-isemma di ṣura, umi isemma Suratu Lmunafiqun. والعياذ بالله. Ncallah ur aɣ-yesseǧɛal ara Ṛebbi seg-sen, u ncallah ur nesɛu ara ṣṣifa ula yiwet, ṣṣifat-agi n dir. Aseqsi wis tlata n Faḍila. Aseqsi-ines tenna-d ɣef gma-s, yeɛni yehlek, ad t-icfu Rebbi, ncallah, ad icfu Rebbi i imuḍan. Ncallah ddwa atan deg ufus n Rebbi sebḥanu, ncallah ad t-id-iṣubb s lɛejlan ɣef yal amuḍin, ncallah. U ad iṣebber Rebbi imuḍan. Gma-s, ncallah, ad t-iṣebber Rebbi, u ad t-icfu Rebbi, ncallah. Tenna-d yettɣimi akkagi ur isett ara, ala itess waman, yeɛni itess waman, mbeɛd ad t-ifdu. Wagi, yeɛni, ad t-yečč. Ad t-yečč, yehlek. Win ihelken, Rebbi yenna-d: "فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر". Win yezmiren ara, ur yettuẓam ara. Yettuẓam ara, carrément. Wagi yefka-yas Rebbi, umi neqqar nekni, yefka-yas lhadiya, yefka-yas rruxṣa. Isemmeḥ-as i wakken ur yettuẓam ara, yehlek. Win ihelken d Rebbi i s-isemḥen. D netta i d-yennan ur ttuẓum ara. Ma tzemreḍ ad tɛawdeḍ, ad tɣermeḍ, tɣermeḍ. Ma ur tezmireḍ ara, ad tessufɣeḍ lfidya. Ad tefduḍ. Donc, mačči arma yeqqim akkenni ad isew kan aman, axaṭer wagi ma yeswa aman ur yuẓam ara. Yebɣa ad yeqqim akkenni, wagi yesɛa lmeɛna, yeɛni. Ad yečč, ad isew, u ad t-ifdu. Akkagi i yella di ddin. Tenna-d ddeɛwat, lxir deg wass, iḍ-agi, iḍ mazal ur d-iwwiḍ ara, walakin ass-agi yili Laylat Lqadr. Ncallah, iḍ-agi d iḍ ad d-iṣubb Rebbi, ncallah, ssilm والأمن والأمان. Xaṭer isemma-yas Rebbi iḍ-agi, iḍ-agi n ccher Remḍan, Laylat Lqadr-agi, iḍ-agi n layla, iḍ n Laylat Lqadr-agi, acu d-ittṣubbu Rebbi aṭas? سلام، سلام هي حتى مطلع الفجر. Ssalam, c'est la paix. Lmeɛna-ines d laman, lmeɛna-ines d lxir. U aṭas i d-iqqaren, ssalam-agi kadalik d lmalaika, ad iṣubb Rebbi sebḥanu, iḍ-agi lmalaikat ad qwit di lqaɛa, i wakken ad sellmen ɣef lmumnin, wa s-inin salamun, nutni ad d-inin salam-agi, aql-iken en paix, aql-iken di laman n Rebbi sebḥanu, alamma d tafejrit, alamma, yeɛni, yedden ladan n ṣalat lfajr. Akka ad yili yiḍ-nni alamma. Idan ad iqwu lxir, ad teqwu ṛṛeḥma, ad qwit lmalaika. Llan imusnawen i d-iqqaren ad ṣubbet lmalaykat di Laylat Lqadr alamma ulac amekkan illa yiwen n lmalak, yiwen n lmelk deg umekkan-nni. Yeɛni ulac amḍiq di lqaɛa illa lmalak dinna. Wigad-agi Rebbi ad ten-id-iṣubb, iṣubb-iten-id irkelli, yettṣubbu-d Sidna Jibril ɛalayhi ssalam, ṛṛuḥ, ṛṛuḥ l-amin. Ṛṛuḥ l-amin yettṣubbu-d ala di llayla-agi umi neqqar iḍ Laylat Lqadr. F annect-agi, ncallah ad d-ifk Rebbi lxir deg yiḍ-agi i tmurt-nneɣ, inselmen anda ma llan, ncallah. Aseqsi wis rebɛa n gma-tneɣ, yeɛni, yenna-d belli yesɛa mmi-s, yehlek, ad t-icfu Rebbi, ncallah. Yewwi-yas-d yiwen ccix, mbeɛd netta yenwa, yeɛni, ad iḥlu, mbeɛd balak, ɣef annect-agi, nekkni tagi ad nwehhi, ad nwelleh, ad nḥedder belli amdan ilaq ad yawi amuḍin ar ṭṭbib. Amezwaru ar ṭṭbib, f ayɣer? Axaṭer kul amejjay yeẓra, yeɛni aṭṭan, acu t-yuɣen, acu ddwa i ilaqen, mačči ad truḥeḍ ar ccix kan akkagi, abadan. Amer wis sin, ilaq ad d-nini belli ɣur truḥeḍ d win yesɛan tamusni, d limam i iḥefḍen awal n Rebbi sebḥanu, i yettdawin faqat, faqat ad d-nini s Lqur'an Lkarim, d aya ay yessexdem, axaṭer d winna i d ccifa. Rebbi d-iqqaren: "وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة". D ṛṛeḥma, d ccifa, d awal n Rebbi sebḥanu. Faqat. Win yesɛan nniya, yesɛan lixlaṣ, ixeddem ɣef udem n Rebbi sebḥanu, ur yettili ara c'est un commerçant daɣen. Axaṭer wakken tili nniya, nniya n ccifa, ur yettḥewwis ara, yeɛni, ɣef idrimen. Ilaq ad yili yesɛa lixlaṣ, yesɛa nniya, u ad idawi s wawal n Rebbi sebḥanu, u ad d-yini belli d Rebbi i yettdawin, d netta i d-iṣubbuyen ccifa. "فإذا مرضت فهو يشفين". Dagi, Sidna Ibrahim Lxalil akka d-iqqar. Nekkni ulac win i izemren ad d-yini nekkini yeffeɣ Sidna Ibrahim. Ad d-yini nekkini ad d-yawin ccifa. D Rebbi sebḥanu i d-ittṣubbun ccifa. Keččini yezmer ad k-yerr Rebbi sebḥanu d ssebba kan. Ssebba am ddwa, am keččini, am dduɛa-inek. Akka. Ad t-icfu Rebbi, ncallah, mmi-s-agi, s ccifa lɛejlan. Zahra, Tehder-d ɣef temɣart n gma-s. Tenna-d tebɣa ad tuẓum ussan-agi, yeɛni tečča di lɛada, ass wis sin, umi neqqar Cewwal. Yeɛni ass-agi d lɛid, azekka-yin ad tuẓum. Yeɛni tezmer, lameɛna yelha yiwen ad yernu yumayen, 3 ayyam, ayɣer? Xaṭer ad d-iẓur, ad d-iẓur wigi tt-ittilin. Ad iruḥ, ma truḥeḍ, tu es obligé bac ad teččeḍ, ad tesweḍ lḥaǧa, ad tiliḍ teɛyiḍ, aql-ik d amsebrid. Yeɛni yelha, yeɛni sin wussan imezwura, ad ilin ad ruḥen ar ṣilat ṛṛaḥim, ad ruḥen di lɛid, ad ferḥen medden, i wakken ad yebdu, axaṭer yesɛa aggur s lekmal-is. Wagi ama d ṣṣabrin, 6 ayyam-nni, tuẓumen, ama lqaḍa-agi, aɣram-agi. Wagi atan yesɛa yakk aseggas. F annect-agi yiwen yettḥaraṣ ara iman-is, yeɛni ass wis sin neɣ ass wis tlata, ad yečč cwiya, ad yuɣal, amek i qqaren akkagi tura, ad yaf cwiya lbenna n, yeɛni n lmakla, zziyara, kada, mbeɛd ad yuɣal ad ṣṣawm, ad yuẓam, yeɛni ur yettɛeṭṭil ara bac ad yizmir, yeɛni plus facilement. Yeɛni s ttawil, lameɛna ma yeǧuz akka, yeǧuz. Yeǧuz. Yezmer ad d-yini yiwen leḥram, ad tuẓameḍ ass n lɛid. Wagi leḥram ar yakk imusnawen, wagi d lɛid. Lameɛna lafḍal ad yerǧu amdan kra wussan ad ɛeddin, i wakken ad iqḍu ussan ur yuẓam ara, neɣ ad yebdu ad yuẓam, umi neqqar ṣṣabrin, ay 6 ayyam, 6 wussan n ccher n Cewwal. Tehder-d ɣef tlawin yettruḥun ar ṭarawiḥ. Ṭarawiḥ, akken ad ẓallent taẓallit n ṭarawiḥ. Taẓallit ilaq-as ssutra. Ilaq ad tesreḍ iman-ik. Tagi, même ukan deg uxxam, fac ma d-tehder ɣef ad tɣummeḍ aqerruy-ik, yeɛni s lximar neɣ s tfunart, ad tɣummeḍ aqerruy-ik, wagi d lɛibada. Mačči kif kif ma teffɣeḍ ar berra. Zeɛma ad k-yini yiwen, mi ilaq ad teffeɣ akka, teffeɣ akka. Ih, xas akkenni, wagi, yeɛni, la logique, amek ad nini, mi lameɛna taẓallit weḥd-s. Xaṭer ula deg uxxam ma telliḍ, ad tiliḍ mačči s tfunart i telliḍ, mi ma tebɣiḍ ad tẓalleḍ, ad talseḍ. Ilaq ara ad nessexleḍ gar umi neqqar taẓallit n ṭarawiḥ, neɣ taẓallit deg uxxam, neɣ anda i yella amdan, akked ma yili amdan, yeɛni, yebɣa ad yeffeɣ ar berra. Winna d ssutra, yenna-d Rebbi yelha ssutra, tameṭṭut ad teṣṣer iman-is, argaz ad iṣṣer iman-is, tagi tkeččem di ssutra. Ma taẓallit, taẓallit yerna-yas Rebbi sebḥanu cwiya zzyada, i wakken amdan ad iqabel Rebbi sebḥanu. Ama d argaz, ama d tameṭṭut, ad teṣṣer iman-is mliḥ, i wakken ad tqabel Rebbi sebḥanu di lɛibada i ilaqen. Donc, yeɛni, ma ruḥet tẓullet, nekk ad d-nini lḥaǧa yelhan, ruḥet tẓullet ttarawiḥ, rsat amek i ilaq, yelha bac ad iqbel Rebbi taẓallit-nsen. Mbeɛd iqqim-d Rebbi sebḥanu yettḥasab amdan yal tamsalt. Ncallah, nekk daymen ad nedɛu ar ssutra, u Leqbayel si zik sɛan ssutra-agi, ilaq ad nuɣal ar ɣur-s. D acu nezmer ad d-nini ɣef useqsi wis sin. Ma d Ɣnima ikupa, nesḥassef, ncallah ad d-tuɣal di aḥric wis sin, ad d-tefk aseqsi-ines, ncallah. Ɣnima. Ma d Fatiḥa, tehder-d ɣef lfeṭra. Tenna-d ma yella nezmer ad tt-nefk lfeṭra-agi, atan ḥeddden-tt-id 12000. Ad ɛawdeɣ ad d-iniɣ 12000, ccuɣun dinya, 12000 i uɛeggal. 12000, 12000 centimes, yeɛni 120 dinar, yeɛni 12000 i uɛeggal. Llan iseqsiyen i yeffɣen akkagi, ssawaḍen, nnan-d ma yella amdan, matalan, yehlek, iruḥ leɛqel-is, yesɛa Alzheimer, neɣ meǧnun, neɣ kada, ad tessufɣeḍ fell-as, ad tessufɣeḍ fell-as. Ad tessufɣeḍ fell-as. Ma yella ilul-d uqbel, ilul-d yiwwas, yumayen, yesɛa 3 ayyam, ad tessufɣeḍ fell-as. Ad tessufɣeḍ fell-as. Ɣef annect-agi, iɛeggalen amek i s-ihwa yella. D argaz, d tameṭṭut, meqqer, mecṭuḥ, yuẓam, ur yuẓam ara, yehlek, ur yehlik ara, ad tessufɣeḍ fell-as. Xemsa iɛeggalen deg uxxam, ad tessufɣeḍ xemsa iɛeggalen. Rebɛa, ad tessufɣeḍ ɣef rebɛa. Akkagi, wagi, yeɛni, wakken ad iẓer, wagi d i d-yefkan tameẓẓuɣt di lawan-agi. Tenna-d ma tzemreḍ ad tessefkeḍ widak-agi yeṭṭalaben lfeṭra deg iberdan. Nekni ur nettḥewwis ara mliḥ, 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 mliḥ ad nexdem l'enquête. Ad nexdem, yeɛni, ad nwali ma yella ixuṣ neɣ ala. Ma yella nwala belli wagi ixuṣ, ad s-nefk. Ma yella nesɛa la famille, ad nebdu s la famille. Atan nniɣ-tt-id, ad nebdu s la famille. Ad nebdu s twacult tameqqrant, tawacult tamecṭuḥt, wid d-iqerben, lǧiran. Mu yella ncukk, ur nebɣi ara ad t-nefk deg ubrid, ad nruḥ ar lǧameɛ, llan ṣanadiq zzakat. Xedmen isenduqen, tura leǧwameɛ, lfeṭra mačči am zzakat-nni deg idrimen. Axaṭer ttaken-tt deg umkan-nni anda yella lǧameɛ. Wigad yeɛni d-yezzin irkelli i leǧwameɛ. Akka d-nnan acu d-nniɣ, d widak-nni imuxban umi ad tt-nefk. Donc, ma yella yiwen yella di lǧameɛ, yella usenduq-agi, ad iruḥ ad tt-isers, isenduqen-agi ma d-qqimen 3 ayyam, tteldin-ten. Yeɛni ttarran-ten di lǧameɛ, spécialement i lfeṭra. Ulac ayen ad d-ikecmen. Lfeṭra, mi yekfa, ad ldin, ad ten-fken i twaculin, i yeẓran, i iqerben ar lǧameɛ-nni. Ma yella yiwen yesɛa umi ad tt-yefk, ilaq ad tt-yefk wigad umi yessen, wigad i yessen i yelha. Ma yefka-tt s nniya, wigad-agi n ubrid, s lxuṣuṣ wigad i yellan s tmura nniḍen, yeǧuz, axaṭer ibnu sabil, ur yesɛi ara axxam, ur yesɛi ara tawacult, ur yesɛi ara lxedma, ma yefka-tt, maɛlic. Tenna-d, mara qqareɣ awal n Ṛebbi di, ma yili mačči di lefṭur, yeɛni mačči di Remḍan, après taẓallit n lɛaṣer, yeǧuz. Lqur'an Lkarim, Ṛebbi yenna-d, wigad yeqqaren awal-is, ويذكرونه قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Wigad ttzekkaren Ṛebbi, yeqqaren, ama ṣṣbeḥ, ama tameddit, ama, u Ṛebbi yeqqar-d belli llan sin lewqat lhan mliḥ, uqbel justement ad iṣubb yiṭij, uqbel tani ad d-inqer yiṭij. Wigad-agi, sin lewqat-agi, d ddikr i yelhan akk, d awal n Ṛebbi subḥanahu i yellan, ɣef wagi ulac taẓallit dinna. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: لا صلاة بعد العصر، النوافل نهدر، النافلة، حتى تغرب الشمس، ولا صلاة بعد الفجر حتى تشرق الشمس. Acu yellan ihi? Ddikr. Ad teɣreḍ awal n Ṛebbi subḥanahu. Sin lewqat-agi, ijɛel-iten Ṛebbi, donc, lweqt-agi i d-nenna, yelha mliḥ. Lameɛna, i melmi teɣriḍ awal n Ṛebbi subḥanahu, yelha. Yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن، اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لصاحبه أو لأصحابه. Ɣret awal n Ṛebbi subḥanahu. Axaṭer ma teqqareḍ awal n Ṛebbi subḥanahu, wagi par expérience. Ad teqqareḍ, ad tebdiḍ tettxemmimeḍ ɣef wacu teqqar layat, ad d-yas liṭminan. Ad d-yas, yeɛni, ad tessefhameḍ Ṛebbi subḥanahu ɣef wacu ihedder. Xaṭer Lqur'an ur ihedder ara ɣef timsal timecṭaḥ. Mačči am lḥadit, Lqur'an ihedder-d matalan ɣef liman, ihedder ɣef laxert, ihedder-d ɣef lxir en général, ihedder-d ɣef la foi, ihedder-d matalan, ma d-ihedder ɣef Nnabi, ad d-ihedder ɣef Nnabi, liman i yella yedɛu ar ɣur-s. Yeɛni Lqur'an-agi c'est exceptionnel. C'est ayen ay yeqqar amdan d lḥaǧa lɛali mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ɣef wacagi yelha. Yelha mliḥ, mliḥ win yeqqaren awal n Ṛebbi subḥanahu. Rana fi cahr Lqur'an. Cahr, yeɛni, anda i d-inzel Ṛebbi awal-is. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. Tenna-d kadalik, yeɛni, wagi d aseqsi wis sin, ḥdaya llan iseqsiyen sin. Zina, tehder-d ɣef temsalt, yeɛni, gar argaz d tmeṭṭut, yeɛni, mu neqqar nekni, yiwen, yeɛni, yelha, daymen ad yili, qqaren-as s tṛumit fidèle, meɛna-ines yiwen ad yili, yeɛni, ad iḥafeḍ, ad iḥrez tawacult-ines, tameṭṭut-is, arraw-is, yeɛni, ur yettruẓu ara axxam-is. Wagi, yeɛni, ṭabɛan, d lḥaǧa i ilaqen yiwen ad iduɛa ɣur-s, walakin akka nekni ur ilaq ara ad nekcem mliḥ, mliḥ timsal-agi, axaṭer timsal-agi ilaq-as ccuhud, ilaq-as liɛtiraf, ilaq-as, ula d Ṛebbi Lqur'an Lkarim, yeɛni, mi ihder fell-asen, ya Ṛebbi ihder-d yiwen ubrid neɣ snat, d amakan. Di ḍir ara aṭas, axaṭer timsal, yeɛni, timeqqranin ur netthudd ara ixxamen s wawal kan akka. Yiwen ad yedɛu Ṛebbi subḥanahu, daymen ma yella yeɣleḍ. Ṣṣaḥaba, wa ma adraka, ɣelḍen. Ṣṣaḥaba yeɣleḍ di temsalt-agi. Yeɣleḍ, yeɛni, yewwi-t cciṭan, yeɣleḍ, yeɣleḍ. U yiwen iruḥ yeɣleḍ, ur yewwiḍ ara yexdem lkabira, walakin iruḥ yenna-yas: "Ya Rasul Allah, ɣelḍeɣ." Yenna-yas: "Ẓẓal deg yiḍ, tenzel-d laya, فتهجد به نافلة إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين." Yeɛni, yiwen daymen ilaq ad iẓer belli amdan yezmer ad yeɣleḍ. U Ṛebbi subḥanahu d netta kan i d lkamal, netta d lɛaziz, netta kan i yesɛan ṣṣifat-agi, mu neqqar ṣifat lkamal, netta kan i ur iɣelleḍen ara. Atan, uṭṭun, ncallah, sawel-d si berra ma yella, yeɛni, seqsiyen ɛeddan annect-a. Faziya tenna-d dduɛa. Dduɛa i dderya. Tamezwarut, aṭas n ladkar i yellan, balak i tedwilt ad ileḥḥun ad d-nawi aḥadit amek llan n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Mi akka yusa-d deg uqerruy-iw yiwen n dduɛa, yella yeqqar-it Nnbi صلى الله عليه وسلم, i wakken ad yessebɛed umi neqqar ccayaṭin, ɣef warrac imecṭaḥ s lxaṣuṣ, ɣef dderya en général. Yella yeqqar-d: "أعوذ بكلمات الله التامات. أعوذ بكلمات الله التامات." Yeɛni aql-i Astaɛin, wwiɣ-d ismawen n Ṛebbi. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة. Cciṭan, lhama-agi, lbaɛḍ lɛulama d kra zik i yellan, ama d-tiniḍ d izerman, d kra n lumuṛ akka i ma tuca-k yezmer ad temmteḍ. Yeɛni d lḥaǧa yesɛan ssem, akka i yella zik, xaṭer llan di ṣṣeḥra. أعوذ بكلمات الله التامات من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. Wagi d i yella yedɛu aṭas, aṭas Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeṭṭef akkagi arrac imecṭaḥ mi ttɛeddi tama-nsen, irkelli, yeɛni ad yessu, wagi axaṭer yesɛa sens large, meɛna yessu kul ḥaǧa n dir, ad t-yessebɛed Ṛebbi ɣef dderya. U ncallah, d Lqur'an Lkarim, yedɛa lanbiya imeqqranen, Sidna Ibrahim, yedɛa Sidna Zakariya, رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. A Ṛebbi, jɛel-iyi dderya-inu طيبة, yeɛni yelhan. Sidna Ibrahim, رب اجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. A Ṛebbi, err-aneɣ d inselmen iḥeqqaniyen. Akka tedɛuḍ. A Ṛebbi, jɛel-aneɣ d widak daymen iḍefren abrid-ik. Akkagi i yella. Wagi d ladɛiya, u tzemreḍ ad tedɛuḍ s teqbaylit. Mačči obligé ad ilin swaswa s tutlayt taɛrabt. Abadan. Ṛebbi iṣubb-d, yeɛni, awal-is, iwakken ad t-nefhem. نبينه للناس. Iwakken ad nedɛu s lefhama. Farida tehder-d ɣef tmeṭṭut ay yellan di lɛadda, mbeɛd ad tekfu lɛadda, ad tcucef iwakken ad tebdu ad tuẓum. Imusnawen, lmuhim, qqaren-d ma tekfu lɛadda sûr, ad tebdu تمسك المرأة, ad teḥbes, yeɛni, ur tett ara, ur teswi ara ass-nni. Ma yella tnaṣfa n wass, matalan, qqimen-d 4 swayeɛ neɣ acu, ugad-nni ad tumsik, walakin ad tɛawed-it teqḍi. Ma yella uqbel lefjer i teṭher lmer'a, ruḥen-as tarda uqbel tafejrit, dinna atan ass-nni ad tuẓam-it, ad tcucef, ad tuẓam-it. Akka i ilaq ad texdem. Ma yella acu, yeɛni, tt-imenɛen i wakken ad tcucef neɣ acu, ad tuẓam quand même, axaṭer انقطاع دم الحيض يستوجب الصوم. Mujarrad, yeɛni, ma yella kfan idammen n lɛada, n tirda, ilaq tameṭṭut ad tuẓum ass-nni. Donc, ma yella après tafejrit i kfan, ad teɣrem ass-nni. Ma yella uqbel, atan ilaq ad tuẓum-it, ma, yeɛni, tewɛa ad tcucef, i wakken ad tebdu ad tuẓum. Tenna-d ɣef qaḍa, i melmi, yeɛni, ad tebdu Cewwal ad teɣrem, wagi atan nenna-t-id nekkni, newwi-d awal, nenna-d belli amdan, ma yella yewwi-d nniya ad iqḍu neɣ ad yuẓam ṣṣabrin, yeǧuz fell-as ass wis sin. Lameɛna ma yella neǧǧa sin yumayen, ɛla laqal yumayen neɣ 3 yyam imezwura, i wakken amdan ad iẓur tawacult-is, ad iruḥ, ad isafer, ad iwali, wagi ilaq afḍal ur yettuẓum ara. Ass amezwaru, wis sin, wis tlata, ussan imezwura, i wakken ad yefk, yeɛni, cwiya n lweqt i lɛid, ad yefreḥ, ad yessefreḥ axxam-nsen, tawacult-is, ad ččen akkenni irkelli, mbeɛd ad yuɣal ad yeqḍu ayen i yesɛa n Remḍan ur t-yuẓam ara, neɣ ad yebdu ad yuẓam 6 wussan n Cewwal, mu neqqar ṣṣabrin. Akka i d-nusa ass-a d lǧumuɛa taneggarut n ccher Ramaḍan, ccher n lɣufran, ncallah akid nferreṭ di ccher-agi, ncallah ad nedɛu Rebbi subḥanahu i wakken ad aɣ-d-yefk nnur, tafat, ad iqbel Rebbi ncallah ṣṣiyam u lqiyam, ad iqbel Rebbi jamiɛ laɛmal ṣṣaliḥa, ncallah nečča d Lɛaziz Lkarim, ad t-nedɛu i wakken ad aɣ-yerr d atmaten, i wakken ad aɣ-d-yefk lehna, lxir i tmurt-nneɣ. Ncallah tamurt-nneɣ ad taf iman-is, ncallah ad taf bab-is, ncallah ad d-yefk Rebbi irgazen ad tt-iselḥun, ad tt-yawin ar bir laman, i wakken ad d-tban gar tmura timeqqraḥanin. Ncallah Rebbi di llayla-agi ur yettḥerrim ara ṛṛeḥma-ines, lɛafw-ines. Ncallah ad t-nedɛu s dduɛa, s ṭṭaqa, i wakken ad iqbel leɛmal-nneɣ, i wakken ad iḥerz tiwaculin-nneɣ. Ncallah ad iḥerz dderya-nneɣ, ad ɣ-yawi deg ubrid-is, ncallah. Ad irzeq Rebbi, ncallah, win yellan d imilliẓ, win ixuṣṣen, ad t-id-iɣnu Rebbi, ncallah, deg wass-agi, deg wass n Remḍan, d llayla-agi, deg yiḍ-agi n ccher Remḍan, di llayla-agi n Lqadr, ncallah ur yettḥerrim ara lfeḍl, azal i tesɛa llayla-agi. Ncallah ad nuẓum, ad nernu ad nuẓum useggasen ad ileḥḥun s ṭṭaqa, s tezmert-nneɣ, ncallah tazmert irkelli-nwen, ncallah, ama irgazen ama tilawin, ncallah ad wen-d-yefk Rebbi, ncallah, tazmert d tzemmurt, ad wen-d-yefk Rebbi, ncallah, lxir, talwit, lehna deg yexxamen, ncallah ad yawi Rebbi, ncallah, dderya-nneɣ deg ubrid-is, iɣriben ad d-uɣalen, ncallah, ɣanmin, salmin, ncallah, ya Rebbi, ncallah, am iqermuden wa yeddal i wa, ncallah, a Rebbi, ncallah, ayen yexdem yiwen, ncallah, ad iqbel Rebbi, ad t-iǧɛel fi mizan lḥasanat, ncallah, ad ikkes Rebbi nnḥas, nnaqs, lɣill, lbeɣḍ deg wulawen, ad d-ifk Rebbi tagmat gar tiwaculin, ncallah, u ncallah, tin ur yezwiǧen, ad d-ifk Rebbi lmektub-is, ad t-icebbeḥ Rebbi, ncallah, ad d-ifk Rebbi, ncallah, dderya, u ad tt-iḥrez Rebbi, ncallah, u win yesɛan lwaldin, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah, u ad iɣzef Rebbi leɛmer di wid i k-yemmuten, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah, ncallah, iɣsan-nsen d iɣsan n ṛṛeḥma, ncallah, win i yewwi Rebbi, ncallah, Rebbi ad t-iǧɛel di lǧennet-ines, ncallah, akka i d-nusa, ncallah, lɛid tamerbuḥt i wigad-agi irkelli i ibedden d'abord ɣef tedwilt-agi, wigad-agi n ṛṛadyu-agi n Tizi Uzzu, widak i d-ittaken tameẓẓuɣt, inselmen merra anda ma llan, ncallah, lɛid tamerbuḥt, ncallah, ad iqbel Rebbi s zzyada n ṭṭaqa u lḥasana. Amin, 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 ya Rebbi lɛalamin. Wassalamu ɛalaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.